Ecche mondirot ecche geng goranot ham gora. Geng goran ami nahi je holy place on, mane ekdom, ekdom pobitro hoi. Geng gor oto je ami bekkune hobor pei, sen ami ecche dagedi sero pala dage pajarai deren banede ecche. Bej deri noi, ecche di. Te mui ekke sen degem, te aro ama ecche je hiyonganot ecche sodo, senot degem tomare. Ejo, kasi. Tulungi, ini ekka degang. Te ham gora ecche siyot. Te iben olode amar Jagat Jyoti Buddho Vihar, Borapansury. Ekka deg. Amar hiyongan olode 1968-ot establish oye. Karen degang, uguredi no jebong, na, idu jei guribong ham gora ecche jogon. Bana iyen olode ama mondiran. Ham guri pureyon. Ekka sei aro. Ole amar bojon sala. Bojon sala hi hon nai, hi dokke hon baney de, siyong hande siyen. Iben olode. Te undi olode, sibe ole kitchen-no. Ei iben olode geng goran. Igun ole gengun. Iben homedi 90s obola mone gorong iben baneyonde, moro idot nei, mui sigon elung, iyen dekkonge. Te ecche ami iyot ham gora ecche, ikko apadoto amar ham ini, eye, ini banelong apadoto, derenun. Te jodi amar dole nei karone apadoto enguri huri huri tolonge ai. Apadoto je hurir ama balu jodi pele loge loge ami ham suru guribong. Dibe. Te iyot ham gotton. Binu dagi agon, bhante dagi agon, bhante yo age. Amar Hiyong guru bhante. Bhante amar iben henokke holy place, mane hene, senokke no hoide. Holy place. Mane je ai. Mane Changma dadi hinguri hobo, mui sen hinguri hom. Changma dadi sima. Sima ghor. Sima ghor oi bhante, o? Iyen olode pobitro jaga. Pobitro. Ei jaganot, ei jagan judi no thele, bhante gune binoy kormo-yo guri no paron, ebong se ba uposompoda-yo loi no paron. Sromonottun judi bhante obar judi nodi, sima lage, sima ghor lage, geng lage, ei se geng ibe. Ei gengot, ei geng olode onek purona, purona bhante-yo roi jeyonne. Ejo bojor, 22 borsa, 24 borsa, 28 borsa bojor, iyot ei gengot bhante oi jeyonne ikkunu. Oh. Te ei gengo emon pobitro jinis, ei bidire ragele birat hi nang hoide gunoban oi geng. Karon ei gengo bana jede ekko dibe bhante loi utponno noi. Iyot homedi sobai nidi bhante 30 utponno iye guri peyon. Udi peyon. 30 bhante sutro hoiben, pobitro guri peyon. Te se loge hi nang hoide prai osto dhatu dokke iyot mijor thai, sottongo thai. Te tahole egengo birat pobitro jinis. Oi de bhante. Olakke amar ham gurigun. Dangu to jimi te olode. Te agedi video do ecche, mo videot. Te more jidu do somar de. Te prai thai. Te ibe olode Dangu dap. Ka hello ho. Hello. Te ibe ecche. Te apadoto kuno mane iyot Rising Star. Te aro ikko age amar ibe. Hello. Hello. Te ole tar nang ole Binoy. Onek mane enokke jet hamot ektal contribute age. Mane dhormo bepare, dhormo jet. Te balokkani judo to sat jai gore goi. Te aro ekka guri ringi sa, Binoy Chakma. Ami pureye, te ekko bondona guri urai jebongoi.